Lift up the trumpet and loud let it ring. Jesus is coming again. Cheer up, ye pilgrims, be joyful and sing. Jesus is coming. Jesus is coming again. Na ito'y titimek tinamdama, may sa timek, ang mga ipugpukaw, ani Apo Isus, umay manen, agsagana ka sumabed ken kuana, keperendigem tindalan na. There were moments on our journey following the Lord where God illumines every step we take. There were times when circumstances make perfect sense to us as we try to understand each move He makes. When the path grows steep and our questions have no answers, turn to Him. Bow the knee, trust the heart of your Father when the answer goes beyond what you can see. Bow the knee, lift your eyes toward heaven and believe the one who holds eternity. And when you don't understand the purpose of His plan, in the presence of the King, bow the knee. There are days when clouds surround us and the rain begins to fall. The cold and lonely winds won't cease to blow, and there seems to be no reason for the suffering we feel. We are tempted to believe God does not know. By sight, bow the knee, trust the heart of your Father when the answer goes beyond what you can see. Bow the knee, lift your eyes toward heaven and believe the one who holds eternity. And when you don't understand the purpose of His plan, in the presence of the King, bow the knee, trust the heart of your Father
the presence of the King. Bow the knee, bow the knee, bow the knee. Bow the knee. Panipod dito ay stasyon KOGH 94.3 FM dito ay Ciudad de Los Angeles, California. At ito'y manenti pagayam you, Pastor Vic Ariola III, kumabkablao ti programa Timek Tinamnama International. Sapay kumata danunan dito nga programa at lakay nga nasalunat, nakaradkad, ket ni Apo Dios ti ingkay pagtaltalkan tinaldaw-aldaw nga panagbanyagayo iti daytoy nga biyag. Ti programa Timek Tinamnama International. Ipapay kada kayo ti Our Great Hope Today Ministries. May isa nga panagministro ti Seventh-day Adventist Church di talog lugaryo. Ti Timek Tinamnama International. Kamkamang ti Adventist World Radio. Kastamet ti Hope Channel International. Sapay kuma, tani Apo Diyos ti magyat na kadatayo, intay manen panagadal kadagiti sa una. Ket ita agkararag tayo, Diyos mi ang managayat unay. Anyan nga nagimbag na panumutan nga dati Diyos, nga pagtaltalkan mi, nga iso na magitaltalan kada kami iti ingkang panagbanyaga iti daytoy nga biyag. Umay digiti adu nga suot, ngem umaymet digiti adu nga panagpanlegi. O agyaman kami Apo, kadagitoy nga suot nga umay, mangpalanas ken mangpapigsa digiti pamati nga inawat biken ka. Ni Apo Isus kaditi mangidalan, mangiturong kadagiti panagbiag mi, kadagitoy apan panawet. Nasaan mikit kitayan digiti krisis ken digiti umay nga angol wenno di negra. No di ket makita mi ti ima ni Apo Isus nga iso nga mangtengtengel kadagitoy amin nga paspasamak iti biyag. Ita na apo'y talaga amin ti biyag mi. Ti ingkang panagadal kadagiti sasaw. Agsiputa din nawat mi dati napateg anagan na po may Isus. Amen. Adalan tayo ti daytoy nga aldaw. Dagiti addang nga agturong ken Kristo. Dagitoy nga addang iso ti panangipalagip na dagiti addang iti panakaisalakan. When addang nagturong ken Kristo, idi mangrugi na magnada ito'y kay-kaysuna nga anak mi, ni B5. Makita mi iti progreso ti pannagnana. No datuma may patublak, no datuma may parusisi, no datuma nasayaat, agbalegi ti sumagmanong adda. Inaldaw-aldaw, kita mi dayta ti kasimpungalan ti biyag ko ni Mrs. Ariola. No kasano iti progreso ti panagaddang, panagsursuro nga magna, itayaten mi kay-kayso ng anak mi lalaki. Ngem idin tumanor ket may san titawen na kanalablabas pay makita mi nga da progreso dayta nga panagaddang na. Aging gana nga rogyan nan ti tumaray. Aging gana ako na ng daddy mami kahit kuntag bisikleta. Aging gana nga dumteng ti tiyempo ko na mami ken daddy kahit kunti agmaneho. Aging gana nga idi iso ti man maneho mi, iso ti iluglugan mi, tatanda kami meten ti iluglugan na. Kasta ti panagprogreso, ti panagaddang, iti panagsursuro, panipot, iti panagna,
panagbisikleta, panagmaneho, iti automobil, wenno kotse, wenno karro nga kunada di Hawaii, iso nga kakabsat, ti panakaisalakan adamot dagiti ad-addam. Inton namati tayon ket inawat tayo ni Apo Isos amanubot tayo. Dayta nga addam tayo nga agturong ken ni Apo Isos agbalin nga nabalay. Ti saludsod nga umay kada tayo ti daytoy nga oras. May salakanak kadi Pastor Ariola. Manipud kadagiti basbasol an aramid ko babaen ti panagtungpal ti bilin ti Dios. Ala mapantay man pay di jay kapitulo 3 ti Roma kakabsat. No anya ti kunana ditoy kakabsat. Mapantay ti libro ti Roma panalawag ditoy kakabsat. Mapantay di kapitulo 3 versikulo 20 ket kasti ti kunana ding genyo kakabsat ko. Agsipud ta awan tu ti lasag amay bilang analinteg iti sango ti Dios. Gapo kadagiti aramid ti linteg, tagapo ti linteg maipakaammo iti anya basol. Kakabsat ti saludsod ti maysa kabsat kina may salakanak kadi Pastor Ariola. Kadagiti basbasol nga naramid ko babaen ti panagtungpal iti bilbilin ni Apo Dios. Amuyo gagayem, isungbat ko saan? Saan natay may salakan? Tatilintag, maamuan laeng noan niya ti basol. Tatilintag, may nga pagsarmingan. Kasla natay espeho, nga kuna tayo, kadagiti na unag pay nga Espanyol, nga Ilocano. Kasla espeho tilintag. Ket daytoy espeho wano pagsarmingan wano sarming ipakita na kanya dagiti basbasol ko ken ilatak na dagiti kinadakes ko iti panagbiag ko tinaldawaldaw. Alagagayem ken kakabsat umay dayjay sumaruno nga suludsod na labit nga kunaem adino ti papanak garo. Wen sa dino ti papanak, tapno maugasanak manipod ka di basbasol ko. Dalawag nga kuna naman ti jay, umuna nga Juan, 1 versikulo 7, ibaga na dito yung mapantay laeng, mapankalaeng iti dara ni Apo Isus. Mapanggakin ko na ket babaen ti dara na, anya, ugasan na dagiti basbasol mo. Kakabsat king gagayem, kasano? Adu dagiti tattao nga handa nga maawatan. Adu dagiti tattao nga mangibagbaga kasano ti relasyon ti lintag ken iti panakaisalakan. Kasano nga rod amay salakanak manipod ti basol ken iti patay. Jay libro ti Efeso kakabsat. Mapantayo jay kapitulo 2. Nalawag dito ay kakabsat. Kapitulo 2, versikulo 8 ken 9. Kunana ti kastoy, tagapu ti parabor na isalakan kayo gapu iti pamati. Ket daytoy saan ang nagtaod kada kayo, kasagot ti anya. Sagot ti Dios. When? Saan nga naggapu kadagiti aramid? Tapno awan ti siya sinuman nga agpasindayaw. Ala, kasano nga rod nga may salakanak, manipod ti basol, ken kastamed, iti ipapatay. Nalawag nga kunana di libro ti Efeso, kakabsat. Nababaeng laeng, ti parabor, gapo, iti pamati. Parabor, ti di tayo kay karyan. Akin naman ang aasi ni Apo tayong Jesucristo. So anasken nga iyawat ko da ito'y ima tayo.
iyawat tayo ti ima ti pamati apang pet tayo ti awan baybayan na asagot ti biag nga agnanayo nakaskunayan iti Roma 6 versikulo 23. Taday ito ginatang na babaen ti dara. Ginatang ni Apo Isus babaen ti dara na iso nga datayo nasbut tayo naiyaon tayo manipot ti panakadadael ni patay ken kastamed iti basol. Kakabsat ken gagayem when may salakan tayo laeng manipod iti basol ken patay babaen ti parabor kapo iti pamati. Anya dadagiti ad-addang nagturong kini Apo Jesus. Adda kadi ad-addang ti panakaisalakan ni Kristo kanyak. Adda kakabsat nalawag iti Biblia nga ipagana ditoy dagiti umay nga ad-addang. Alam mapantayo daydi umuna nga saludsod. May papandag ito yung ad-addang na isusurot kini Apo Jesus. Anya kadi ti umuna nga addang ko agumawat ti panakaisalakan. No mapantayo kakabsat ijay libro ti Aramid. Basahin nyo dahil kapitulo 16, versikulo 31. Ken kastamet ti Juan 3, versikulo 36. Basahin man kada kayo dati libro ti Aramid. Na dito'y kakabsat ibaga na launay dagiti addang nga nalabit umuna na intayo amirisen tila ito yung kanito. Mapantayo dyan versikulo 16. Iti Aramid ket kastoy kakabsat ti kunana dahiti pinanid iti Sagrada Escritura. Mapantay di kapitulo 16, versikulo 31 ket kastoy ti kunana kakabsat din ganyo. Versikulo 31, talawag nga kunana ti kastoy, ket kinunada, mamati ka ken Apo tayong Jesu-Kristo. Ket anya, may salakan to. Ket kunada mamati ka ken Apo Jesu-Kristo, ket may salakan kanto. Sika ken ti anya, balay mo. Dito iti sauidi, iti mamadto, nga dipen ti Apo. Iti di balod, nga kunana nga namamati, kani Apo Isus agraman ti sangkamaan may salakan to. Iso nga anya kaditi umunang addang ko agumawat ti panakaisalakan. Mamati tayo kakabsat. Masapol ang mamati tayo kani Apo tayo ng Jesu-Kristo. Nasken apatsek ani Jesus ti mangisalakan. Ken kay suna nga namnamak iti biyag. Biyag nga agnanayon. Ngay sagot na ken ka. Tay sulaeng tinatay gapu kanya. Mapantay di may kadwa nga saludsod kakabsat. Dagiti addang agturong ken ni Apo Jesus. Saludsod ang may kadwa ko na idintutan na lawag. Ang mabigbig ko anatay ni Jesus gapu ka dagiti basbaso ko. Anya kadi ti kayat ko nga aramiden. Onen, mapantayo ti libro ti Aramid, kapitulo 2, nalawag di jay, 37, 38, sa tayo mapan manen ijay Aramid 3:19. Digituin na pateg na referensya ti panakaisalakan, ti ad-addang ken Kristo, napintas digituin nga adda kumada ijay panang patibker dagiti pamati tayo nga agbatay tayo laeng gitoy no may papan ti addang apa nakaisalakan na pagsasarita. Ya idinto ang nalawag kunana ti saludsod. Nalawag ang mabigbig ko anatay ni Jesus gapu ka dagiti basbaso ko. Anya kaditi kayat kong aramiden. Nalawag kakabsat. Ibaga na ditoy. Ti masapol nga aramiden tayo apaman nga mamati tayo kani Apo Jesus na ito mo ng addang. Ti may kadong addang agbabawi.
Agbabawi ken mabautisaran. Agbabawi ken makonbertir tayo. At tukyadak ket magnaak ti dalan iti biag. Ket liddaangag anapaypayso. Mabigbig ko dagiti basbasol ko isuda nga nang papatay iti namarso kanya. Isugin to nagbabawi tayo. Ikiteng tayo babay ti tulong na pakawanenan ni Apo Dios dagiti basbasol tayo. So dadya iti umunang adang inaibak tatay mamati kani Apo tayong Jesucristo. May kadwa agbabawi ken mabautisaran akas kunaen iti Aramid 2:37-38 ken Aramid at 3 versikulo 19. Mapantay di may katlong adang. Di may katlong adang kunanaan niya dagiti dua abanag nga paaramid ti pudno a panagbabawi kanya. No, basain tayo kakapsat iti Aramid 28 versikulo 13. Kastiman ti kunana ti nasantuan nga surat kakapsat. Kaya ito nga basain tayo tapno maawatan tayo daytoy may katlo nga adang iti susurot ken ni Apo tayong Jesucristo. Proverbio 28 versikulo 13 ket kunana ti mga bong dagiti salungasing na dinturo mangay ngem ti mangipudno ken mangbaybayan kadakwada maragpat nanto ti kaasi. Adu tatta dagiti tattao laklak amen dati lunod. Laklak amen dati panagrigat. Laklak amen dati dagiti adu nga saksakit. Tagamin kakabsat. Saan nga na estilo dahil panakirelasyon da kini Apo Isos. Itong tungkwada dahil panakay silpo ti biyag da kini Apo Isos. Naglawag ko na dito. Ngano abungan tayo, dagiti salungasing tayo, di tayo turumang ay. May palagipan da tayo karubak gimatang ti ado nga luglugan na. At dapay kuno na, at dapay traktor na, o nalawa, iti pagtalunan kanda iti remienta, pagtalon. Agpaiso nga adu kwarta na, agpaiso nga adu sansanikwa na adu dagiti makinerya nga agarado iti nalawa nga ektarya nga ginunod na nga sanikwa. Ngem saan met rumangay. Iti apit apagbiit matay. Digiti luglugan agdadadael da kanayon da nga agpapa ipanda DJ talyer wenno DJ mekaniko. Nakita yun. Sa nagadu digiti parikot ti pagtaengan da. Agsasaruno ti matay, agsasaruno ti agsakit. Apay nga ta. Kino na. May minsan nga panawen nagsurat da ito'y may sama big alalaki. Ket kinunana nga Kristiyano may sapay nga pangpangulo iti iglesia. Ngam kunana pangpangulo pa iti iglesia, mapana makigimong agbasag ti Biblia. O nagkulyo-kulyo dagitoy tumtumong kun ti ado akarkararag ngem apay. Awan latat kinarang ay ti biya. Agsasaruno ti matay, agsasaruno ti agsakit ti pamilya. Hampay agandar na kiti lugang ko apay, niya ti mapaspasama kaya ama. Muyo kakabsan. Sinong batak dahi nga saludsod. Ket inbuson ko dahi nga surat kito na kapsa. Anagaman nga nalaing nun niya ti kunain ti libro ti Proverbio. Kapitulo 28, versikulo 13. Kinunak iti surat agsipod ta idi nga panawen. Awang pala ti cellphone, awang pala ti internet, email, wano, Twitter, kakung kunatayo kadagiti agkamodernon nga panaki-komunikar, dagiti agdama nga henerasyon, wano kapututan. So nagsurat akit kinunak gayem. Basa man ti kunkunaen, ti libro ti Proverbio,
Kapitulo 28, versikulo 13, ket insurat ko dayta, imaldit ko dayjay nga surat sakbay ko nga imbuson, ijay pagibusunan, bueno, post office, ket inkabil ko dayto, insurat ko iti ima, tapno lang kahit ko nga mapatalgadan, ken dayto nga kapsat, ket may palagip nga dati gapo, no apay nga umay ti lunod, umay dagiti saksakit, umay dagiti saan nga irarangay ti biyag, ket umay pay dagiti saan ana imbag no naut-ut apaspasamak ti biyag kadagiti pamilya. Ket kinunat ti mga bung kadagiti sa lungasing na dinto rumangay. Dinto rumangay kakabsa. Ore kasano ti kinabaknang mo, ore kukuam amin nga bangko, wenno sika itiken kukuam amin nga pirpiraken, wenno inektarya nga no adamot abungam nga basol. Ang kamot na pudno kini Apo Isus. O, uno sa mo pa'y itedente pagkapulom, tos usaremetin iti panagbiag mo, ama, anya garud kakabsat. Kasanon iti resulta na daytoy. Kuna na to'y, ti mga bong kadagiti sa lungasing na dinto rumangay. Siputan nyo daytoy. Kitain nyo dagiti tattao nga aglawlaw kada kayo hangka gitudtudon at da kayo iglesia. Nga panunutin nyo, adu dagiti tattao nga kas nga agparangda nga nabaknang adut utang da, adu dagiti kaso da, adu dagiti bambanag nga pakakumikuman nga narigatan nga ibaklay iti biyag. Apay? Gapu gamin ti panangabong kadagiti sa lungasing, handa nga ipudno dagiti nga basbasol kani Apo Isus. Handa mapantap no panda, mapanda ipakawan dayta, wano nalabit at dati banag nga sanga na imbag na relasyon da kini Apo Dios nga sanda pay nga naipudno, handa pay nga naisuko nga nananay dayta nga biyan, isu nga umay iti lunod, umay di kiti saan nga irarangay. Ngem kuna na to'y, ngem ti mangipudno ken mangbaybayan kadakwada, dagiti basbasol da, maragpat nanto ti anya, kaasin ni Apo Isus. Gagayem ken kakabsat. Ti may katlo nga adang. Anya dagiti dua banag nga paaramid ti pudno nga panagbabawi kanyak. Dua, panangipudno ken panangbaybayakon dagiti basbasol ko ket irugikon ti baro apan nakipagna ken ni Apo Isus. Dagita kakabsan. Amuyo pakawanen ni Apo Isus dagiti basbasol tayo. Ugasan na ti amin a kinakinlo. Papudawan na akas niebe. Amuyo ti niebe kakabsan. O, nadalus, puraw, ket ikaten na dagiti kinadangkes ko. Kas ti kaadayo ti daya manipod ti laod. Kunana, iti Hebreo 8 versikulo 17. Kunana, ken kastamet yung muna nga kuwan 1 versikulo 9, isu ti mapagtalkan nga mamakawanan dagiti bambanag basbasol nga naramid tayo. Ibakal na dagita abasbasol. Ti kaunggan iti baybay. Ket di na lagi penen. Ida. Hamula suruten dagiti talong addang. Nagturong kini Apo Isus. O muna mamati ka kini Apo Isus. Nasken apatsek. Ana Isus na mangisalakan. May kadwa. Agbabawi ken mabautisaran. No nga pa nabautisaran kabsat. Agbautisar ka. Iti ibaga akas kunain tinasantuan nga surat. Bible baptism. Kas nga dadya pa nagbautisar ni Apo Isus. No sapsap prilang agkurang dayta. Abautisar. Masapol na may tanib tayo. May tanem tayo ti danom. Sa tayo naglaing umamon. Apa nagbiya. Dayta ti pudno apa ng pambautisar. Taan nga
Dahil di bautisar tayo, di ubing tayo pelay nga. Hanay baga, iti Biblia nga mabautisaran ti kayanak, awan ti bagana. May didikar, iti ubing. Ganun na tayo kat kayat tayo di mapalbalik. Mabautisaran tayo. Itinagan ti Ama, ti Anak, ti Espiritu Santo. Haan nga nagan ni Pastor bla bla bla. Mais, mabautisaran tayo itinagan ni Apo tayo ng Jesucristo. Agan ti Ama, ti Anak, ti Espiritu Santo. Nalabit ang kurang na yung panakabautisaryo ng kapsa. Dahil may kadwa, mamati kini Apo Jesucristo. May katlo, agbabawi. May kadwa, agbabawi kin mabautisar. May katlo, iso na jay, ipudno tayo. Tigit ibas-bas. Iti na ito yung aldaw. May anday idan. Kat palubusan tayo ni Apo Jesus. Isun ti mangkibin, kinkibinin tayo. Magturong, ti kiniragsak, iti biyak, agnanayo. O Diyos mi, amanagayat unay. At dada dito'y di kita ayaten, nakakapsa. Dumdumngeg ti programa, ti Timek Tinamnama International. Naamuan mi Apo di kiti, talo madadam. Nagturungkan ka. Tulungan na kami. Namadaan kami na itapamati, mamati kami ka. Tulungan na kami, nagdadayjay, napakumbaba nga panagbabawi. At nagpautisar kami ng kami pa na bautisar. May katlo, tulungan na kami dagdag tinapudno. Nakayayo ka, kababay ti panangipudno, kaya panagbaybayan, nagiti basol nga mangkumkumikom. At da nga maukukop kada giti uneg ti puspuso ken panagbiag. Ket iti daytoy nga aldaw. Tulukan na kami babaen ti pangako. Agpalegi ka biag ka ni Apo Jesus. Agyaman aktamang mi ti Timek. Babaen na ti programa Timek Tinamnama International. Itanda kami na Apo maumaykan ka. Awatem ka di daytoy napakumbaba. Pabiag na basulan ket pabaruan tapno palingad panlegi manipod ti baso. Ket manipod ti daytoy nga aldaw. Panlegi kami ta ni Apo Isusan. Iti surutan mi ti daytoy nga dalan at turong ti panakaisalakan. Sipod ta tinawat mi amin digito. Pinapateg anagan ni Apo Jesus. Amen.